Noong Setyembre 2025, dumaan ang Bagyong Opong sa Masbate. Giba ang mga silid-aralan. May mga batang handa nang pumasok, pero wala nang babalikan. Kapag nasira ang paaralan, hindi lang gusali ang nawawala, pangarap ang naaantala. Agad nag-utos si Pangulong Marcos sa DepEd, "Rebuild as soon as possible." Last week, bumalik ang Pangulo sa Masbate upang personal na tiyakin na ang ipinag-utos ay maayos na naipatupad. Ininspeksyon niya ang mga bagong classroom. Siniguro na ligtas at handa para sa mga bata. Sa loob lamang ng dalawang linggo, naitayo na ang Learning Continuity Space. Mabilis na tinapos at may warranty na 20 years. Matibay, maayos, maginhawa. Approved kay Pangulong Marcos. So we're building 89 in Masbate alone. Hindi lang gusali ang kanyang sinuri. Sa ilalim ng Learning Resources Program, may sarili nang libro ang bawat estudyante. Hindi na naghihiraman. Tig-isa na kayo. Mas masaya rin ang mga guro. Ayon sa utos ng Pangulo, pinabilis ang promotions ng teachers. Kailangan namin kayong tulungan. Kayo ang nag-aalaga sa mga anak namin. Sinuri rin ng Pangulo ang feeding program para sa mga bata. Good morning, boys and girls. Ilan ang papakainin niyo? 571 po ang identified beneficiaries. Sa buong bansa, halos 5 milyong bata na ang natutulungan ng feeding program. Mga classroom na mabilis na naitayo, mas maayos na promotion program para sa teachers, at masustansyang student feeding program. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan ng buhay ng mga Pilipino. Ang edukasyon, isa lamang sa mga yun. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. balita ngan impormasyon nga angay hibaroan, mga isyu nga kinahanglan aksyonan. Ini pagtitirukon nga igpapahamtang, ipinaagi han programa Agenda ha Utso. Tikang ha Philippine Information Agency, Eastern Visayas, igpapadangat ha iyo an mga Agenda ha Utso nga napapanahon ngan sadang pagdagdon. Eastern Visayas ha Bagong Pilipinas. Ini an iyo agenda. Ha linyada han mga balita, mga motorista naabat na han epekto han sunod-sunod nga pag-umento han presyo han mga produkto petrolyo. DTI ginsiguro nga nasusunod pa gihapon ha ginpapatuman nga suggested retail price an presyo han basic necessities ngan prime commodities. Talwas nga ginbabaligya nga produkto, iginduduso han DTI komo katungod han mga mamaralit. PIA, mas ginpaurupay an pagpadangat hin balita ipinaagi han mobile journalism. Implementasyon han Puro Kalusugan Program ha Eastern Samar gindayaw han DOH. Senior citizens, gin-aghat an koordinasyon ha NCSC para han benepisyo ilarom han Centenarian Act. Inflation rate ha mga probinsya han Leyte ngan Southern Leyte dida ha bulan han Pebrero ginpahamtang. Homemade Handmade Video Series han syudad han Ormoc nag-aaghat ha pagbisita han ira maanyag nga syudad ngan simple ngan stress-free nga kinabuhi. Ha Ratsada Balita, ICT Room, pormal nga gin-turnover han World Vision ngan Fujitsu ha Dampigan National High School ha Santa Rita, Samar. PhilHealth, ginpahamtang an mga accredited clinics sa Region 8 para han Yakap Program. 3 anyos nga babayihay, pinakabata nga biktima hin pag-abuso ha syudad han Tacloban, ginaatiman ha Women and Children's Shelter. Ha News and Information Center, panhatag han cash relief assistance han DSWD para ha mga tricycle driver, gintikangan na ha NCR. GSIS, nakatalaan maglansar han Ginhawa Solar Energy Loan para han mga miyembro. Ha Istorya Panlawas, an pagkaada hin depression, pag-iistoryahan. Mga detalye han aton mga balita, masunod na! Maupay nga oras, mga sangkayan, ini an amon nga edisyon han Season 2 han Agenda ha Otso. Hinaot unta nga aada kamo nga maupay nga kahimtang yana. Ako hi Frederick Homeres. Mapasuman an mga panitabo ha Middle East, dara han giyera ha butnga han Iran ngan Estados Unidos, kita naman dinhi ha Pilipinas in mapaso ha kasingkasing an pag-ampo nga ini nga karigumok in mahuman na. Ha butnga hini, aton igpapadangat dinhi ha Agenda ha Otso an mga pitad nga ginbubuhat yana han gobyerno agod naman la maibanan an negatibo nga epekto hini nga kasamok ha langyaw. Ako hi Steffi Libarios. Tutok pirmi ha amon kada semana nga edisyon han Agenda ha Otso, ngan pirmi niyo makikita ha Facebook pages han Philippine Information Agency Eastern Visayas. Ako hi AJ Espinosa. An Agenda ha Otso ini masusundan ha mga istasyon han Radyo Pilipinas Calbayog, Radyo Pilipinas Sogod, ngan Radyo Pilipinas Borongan. Upod pa ha 94.9 Infinite Radio Villaba, DYRK Radyo Calgara, ngan Birada Teleradyo ha IBC 6 han Palo. Ini hi Jane Sanianugay, ini an iyo Agenda ha Otso, Year 2. Agenda ha Otso. Mga motorista naabat han epekto han sunod-sunod nga pag-alsa han presyo han gasolina. Ada an report ni Dini Rose Pineda, BIPSO intern han PIA Leyte. Ginaabat na han mga motorista an epekto han sunod-sunod nga paghitaas han presyo han gasolina ha syudad han Tacloban ngan ha mga kahigrani nga lugar. Sumala kan Jason, usa nga Maxim driver ha syudad han Tacloban, an paghitaas han presyo han gasolina han nakalabay nga mga adlaw, in dako na an epekto ha ira adlaw-adlaw nga pagbiyahe ngan ha paggastos ha ira pamilya. Mahitungod nga pati liwat adlaw-adlaw nga papliton, inupod nga nagmahal. Makuri gad kay sugad hini yana nga nagmamaxim ako. Sige libot-libot, sayang it gas. Sugad ito yana nga mahal. Mabug-at ha bursa kay imbis dati 52 la, yana 80 na ada. Samtang, sumala han DOE nga ha ilarom han Price Act of the Philippines ngan Presidential Decree Number 1865, iligal ngan may kaupod nga multa, hoarding, overpricing, ngan iba pa nga manipulasyon han presyo han gasolina. Naobserbaran naman an hitaas nga pila hin mga motorista ha mga gasolinahan dida han Lunes han gab-i agod la makagpakarga hin gasolina, san-o pa man magpatuman hin panibag-o nga price hike. Ha pagbanabana han DOE, an fuel price adjustments para ha March 17 ngadto ha 23, maumento an diesel tikang ha 20.40 pesos ngadto ha 23.90 pesos kada litro. An gasolina tikang ha 12.90 pesos ngadto ha 16.60 pesos kada litro. Ngan an kerosene naman tikang ha 6.90 pesos ngadto ha 8.90 pesos kada litro. Padayon gihap nga nagmamanman an DOE ha mga gasolinahan nga diri magpalabi han ira pamresyohan kay may-ada ini kasirotan ilarom han balaod. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, ini hi Dena Rose Piñeda, BIPSU intern, ini an iyo Agenda ha Otso. DTI ginsiguro nga nasunod pa gihapon ha ginpapatuman nga suggested retail price an presyo han basic necessities and prime commodities. Adi an detalye kan Alet Reyes han PIA Leyte. Kasunod han paghitaas han presyo han gasolina nga sigurado may epekto ha transportasyon ngan produksyon han mga produkto, mahugot nga ginmamanmanan yana han Department of Trade and Industry ha Sinirangan Visayas an mga presyo han mga basic necessities ngan prime commodities. Sumala kan Anthea Ivy Ancheta, DTI Regional Information Officer, nga nagdudumara an DTI hin mga price monitoring ha mga dagko nga tindahan ngan merkado agod masiguro nga nasusunod pa an suggested retail price o SRP han mga panguna nga produkto. So, sa monitoring natin, so far, based sa SRP ng last year, ano, na 2025 SRP, stable yung prices dun sa mga related goods na ating minomonitor as to of last week. So, ngayon, magkakaroon rin tayo ng update sa monitoring natin, although na-heads up na tayo ng secretary natin, no, na may posibleng pagtaas dala ng effect ng ating logistics cost. Tungod nga waray pa ginpagawas nga bag-o nga SRP, nakaepekto la gihapon an SRP nga ginpalusad han nakalabay nga tuig. Ginpanawagan han DTI ngada han mga establisimento nga magsunod han balaod nga Consumer Act of the Philippines agod diri mapatawan hin mga penalidad. Ginauhag naman han DTI nga magin mabinantayon han mga presyo ngan andam mag-report kon may-ada profiteering, hoarding ngan price manipulation nga nahitatabo ha mga tindahan. Tikang ha Philippine Information Agency, ini hi Alet Reyes, ini an iyo Agenda ha Otso. Talwas nga ginbabaligya nga produkto iginduduso han DTI komo katungod han mga namaralit. An detalye igahatag ni Jasmine Kate Agosto han PIA Leyte. Gintagan hin duon han Department of Trade and Industry o DTI ha Sinirangan Visayas an importansya han hibaro han mga konsumidor bahin han kaupayan ngan seguridad han mga ginpapalit nga produkto agod mamintinar an healthy marketplace. Ha gindumara nga Consumers Rights Awareness Forum durante han World Consumers Rights Day dida han Marso 15, gintagan hin duon han DTI nga kinahanglan masunod han business sector an estrikto nga pagpatuman han quality standards, fair trade practices, ngan paghatag hin sakto nga impormasyon han ira mga produkto. Sumala kan Anthea Ivy Ancheta, DTI 8 Information Officer, importante gud kaupay an proteksyon han mga konsumidor kontra ha mga malimbong nga impormasyon. So, isa dun yung right to education. So, karamihan kasi ng consumers natin, basta masabi lang nila na, "May karapatan akong magreklamo." So, magrereklamo sila. Pero hindi rin nila alam na kailangan pala educated ang ating mga consumers. Aware sila kung ano nga ba yung mga binibili nilang produkto, ano yung gusto nila, ano yung pwede nilang sabihin sa ating mga establishmento kung baka sakaling may problema, karapatan nila yun. More on protecting our consumers, at the same time, matulungan ang ating mga business establishments na magkaroon ng ethical business practices. Samtang padayon gihapon nagtitikahalapad an online market, dungan hini an malaksi gihapon nga pagsarang han delikado nga mga produkto, sanglit ginaagat gud han DTI an publiko nga magin mabinantayon ngan manginano han mga label han produkto ngan han mga marka bahin han kalidad hini. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, Jasmine Kate Agosto, ini an iyo Agenda ha Otso. PIA mas igpapauropay an pagpadangat hin balita pinaagi ha mobile journalism. Aadi an akon report. Ha panuyo nga mas pakurukusgon an digital reporting skills, nagdumara an Philippine Information Agency hin mobile journalism workshop para ha mga information officers ngan social media handlers. Ini nga paghagit in ha luyo han makabag-o nga teknolohiya ngan social media platforms nga amo na an kasagaran ginagamit yana ha community journalism. Gintagan hin duon ni PIA Director General Catherine Chloe De Castro an importansya han pagpahiuyon han nag-uuswag nga media landscape, ngan gintagan hin duon nga an mga government communicators in kinahanglan may-ada hini nga makabag-o nga digital skills, agod mabaton an nagtitikadamo nga panginahanglan para hin masasarigan ngan madali maabot nga impormasyon. An paghagid in nagpakita hin mga sesyon parte constructive storytelling, digital reporting, ngan mobile journalism. Kalakip han mga nagin tagapagyakan, amo an mga sikat ha larangan han mobile journalism, sugad kan Jeff Canoy han ABS-CBN, Voltaire Tupas han FYT, ngan AI expert J. Mark Tordesilla. So I think yung role natin, especially in times of crises and emergencies, at yung pang-araw-araw lang, whether or not presyo ng bilihin yan, or ng gasolina, or may makukuhang ayuda, or information that will help them in daily, parang we have to flood talaga the internet with the truth and with verified information. Kasi talo tayo kapag sinabi natin hindi para sa atin ito. Kasi wala tayong choice. Tayo yung nandito sa panahon ito at tayo yung binigyan ng platform to make sure na makausap pa rin natin yung mga tao. So, ayan, I hope just be open to learning new things and unlearning a lot of things that we've learned before. Kasi nagbabago yung mundo, kailangan din natin makisabay. Gintagan hin duon durante han workshop an pagbalhin tikang han tradisyonal nga media ngadto han mobile platforms nga nagpapabug-at han panginahanglan hin mas makaruruyag ngan nakasentro ha mga mamamarati nga pag-report. Tikang ha Philippine Information Agency Eastern Visayas, ini hi Jane Saniano Gay, ini an iyo Agenda ha Otso. Implementasyon han Puro Kalusugan Program han Eastern Samar gindayaw han DOH. Adi an report ni Bigong Bang han PIA Eastern Samar. Gintagusya han Department of Health o DOH Central Office an implementasyon han Purok Kalusugan Program ha Eastern Samar, katapos hin tulo ka adlaw nga field monitoring tikang han Marso 10 tubtob Marso 12, tuig 2026. Katuyoanan han monitoring an pag-evaluate han implementasyon han programa ha mga pilot barangay ngan mahibaroan an mga maupay nga pamaagi ngan posible nga mga pagpauswag han Purok Kalusugan Program. Upod han ginbisita an Barangay Malobago ha Maydolong, Barangay Libas ha San Julian, ngan Barangay San Saturnino ha Borongan City. Sumala ha DOH, klaro ngan organisado an dalagan han mga aktibidad ngan aktibo nga nabulig an mga residente ha mga serbisyo pangkalusugan. Nagpapasalamat kami nga nahinganay ang DOH. Natagan kami hin oportunidad nga makonsulta kami han mga doktor, natagan kami hin mga medisina. Damo nga salamat kay makuri ito pagkadto han doktor, namamasal pa kami. Kay dako nga bulig para ha amon. Ha monitoring, nahibaroan liwat nga marigoon an koordinasyon han mga lokal nga gobyerno, health workers, ngan komunidad, ngan may-ada igo nga suporta tikang ha DOH para han mga aktibidad han programa. Bali, base iton mga data, dako na improvement, especially nutrition program. An amon una, bali, more than 20 percent an amon stunting. Yana medyo nag-lower down na hiya. Ngan of course, iton malnutrition, diri nasugad yana kay natututukan. Ngan of course, with the funding assistance from the World Bank, hini nga program nga Purok Kalusugan, so bali na, na-strengthen, na nakaka-provide na kita han mga micronutrients, pati an mga nanay nasusuportahan han ira mga vitamins, mga minerals, mga supplements, para maging healthy an mga nanay, of course, maging healthy liwat an mga kabataan nga magiging ira ito natin. Dugang pa ni Doctor Baldones, an kampanya han DOH, masiguro nga Ito yung last nating monitoring for Eastern Visayas. And to be honest, no, I'm overwhelmed doon sa level of implementation dito sa Eastern Samar. Napaka-organized po ng ginagawang activity. And kita natin yung talagang commitment ng ating local government to implement. Lalo na dito sa Borongan, no? Nauna pa sila, actually, doon sa pagbibigay ng free medicine sa mga pasyente before we implemented the Purok Kalusugan Initiative. So, ito pong ginagawa natin ay actually strengthening lang yung efforts na instead na doon sila pupunta sa health facility, binaba natin dito sa barangay. Sumala naman ha DOH, an mga pilot barangay ha Eastern Samar, may-ada klaro nga organisasyon ngan episyente an serbisyo, ngan padayon an ahensya ha pagbaton han pipira nga mga hagit sugad han kakulangan han health commodities. Gintagusya gihapon han DOH an aktibo nga partisipasyon han mga residente han lokal nga gobyerno para sa mas implementasyon han programa. Para PIA Eastern Samar, V. Tolentino Gumban, ini an iyo Agenda ha Otso. Senior citizens gin-aghat han koordinasyon ha NCSC para han benepisyo ilarom han Centenarian Act. Adi an detalye kan Sol Alarcon han PIA Eastern Visayas. Ano man nga adlaw, tinikang han Marso 17 ngada katapusan han Marso, makakarawat na han mga senior citizens dinhi ha Region 8 nga sakop han Expanded Centenarians Act of 2024 an ira benepisyo nga magtitikang ha gobyerno. Ini ginpahayag ni Regional Director Antonio Dulauta han National Commission of Senior Citizens o NCSC Region 8 ha usa nga interview. Gin-awhag niya an mga senior citizens nga naedad 80, 85, 90, 95 ngan 100 nga makigkoordinar la ha ira tagsa-tagsa nga OSCA head para masabtan nira kon san-o iton schedule han payout ha ira tagsa-tagsa nga lugar. Itong OCTO at saka NONA, they can receive 10,000 each, at saka yung centenarian, 100,000. So, I'd like to inform our senior citizens na may payout tayo, cash gift distribution, na magsisimula March 17, no, until end of the month. So, it's across all the LGUs of Eastern Visayas. Hinbaroan kan Director Dulauta nga masobra 4,000 nga mga octogenarians, nonagenarians ngan centenarians dinhi ha Region 8 an nakatalaan nga makatagamtam han benepisyo tikang ha gobyerno. Masobra 44 milyones ka pesos naman an ginalutaga han gobyerno para han kwalipikado nga mga senior citizen. Tikang ha PIA Eastern Visayas, Sol Alarcon, ini an iyo Agenda ha Otso. Inflation rate ha mga probinsya han Leyte ngan Southern Leyte dida han bulan han Pebrero ginpahamtang. Adi an mga detalye hini nga report, igahatag nira John Lloyd Acosta, Deity College's intern han PIA Leyte, ngan Loloy Salazar han PIA Southern Leyte. Humitaas an inflation rate han probinsya han Leyte dida han bulan han Pebrero ngadto ha 2.4%, tikang ha 2.3 dida han Enero. Panguna nga nakagduso hini nga paghitaas han inflation amo an mga serbisyo panlawas nga naghitaas hin 3.8% tikang ha 1.6% dida la han Enero 2026. Ginsundan naman ini han Recreation, Sport, and Culture Index nga humitaas hin 3.6% tikang ha 0.6% dida han bulan han Enero. Ha luyo han pag-umento, an inflation rate in nagpapabilin nga aada ha target range han gobyerno nga nagpapakita hin marig-on pa gihapon nga kondisyon ha ekonomiya ha probinsya. 0%. First kasi yung food and non-alcoholic beverages. So, ha 2.0%, 1.80 ito, it contribution it food and non-alcoholic beverages. And then, an health is 0.13, and then personal care, 0.08. The rest, minimal an ira contribution. Tikang ha Philippine Information Agency, ini hi John Lloyd Acosta, Leyte College's intern han PIA Leyte. Ini an iyo Agenda ha Otso. Mas ubos ang inflation rate sa bulan sa Pebrero kaysa bulan sa Enero karong tuiga, sumala pa sa taho sa Philippine Statistics Authority Provincial Office. Ang bulan sa Pebrero 2026, adunay natala nga 1.5% inflation rate, samtang sa samang panahon sa bulan sa Enero 2026, 1.7% ang inflation rate nga nahitala, sumala pa ni Eutimio Libado Jr., Chief Statistical Specialist sa PSA Southern Leyte. Sa press conference didto sa iyang buhatan sa miaging semana, gibutyag ni Liabado nga ang nag-unang hinungdan pagtiurok sa February inflation rate sa lalawigan mao ang pagkunhod sa bayranan sa kuryente. Ang pangunahing dahilan ng pagbagal ng inflation nitong Pebrero 2026 ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na nagtala ng 7.4% inflation mula sa 12.2% noong Enero 2026. Ang commodity group na ito ang may pinakamalaking ambag sa pagbaba ng overall inflation. na may 92.1% share sa deceleration. Sa ilalim nito, kapansin-pansin ang malaking pagbagal ng inflation ng electricity mula 36.8% noong Enero tungong 9% itong Pebrero. Ito ang pinakamalaking indikasyon na ang presyon mula sa utility cost ay humina, kaya bumagal din ang kabuuang inflation ng probinsya. Matud ni Libado nga an lain pa nga rason pagkunhod sa inflation rate pagka Pebrero itandi sa Enero mao an mga serbisyo sa panglawas, apil na an mga kan-anan, mga accommodation services gikan sa 1.3% ngadto sa 0.3%. Sa tibuok Rehiyon 8, an Southern Leyte an pinakaubos an inflation rate tali sa unom ka probinsya sa Eastern Visayas, si Liabado may dugang pag-ingon. Gikan sa PIA Southern Leyte, Loloy Salazar, alang sa Agenda ha Otso. Homemade Handmade Video Series han syudad han Ormoc, nag-aaghat ha pagbisita han ira maanyag nga syudad, ngan simple ngan stress-free nga kinabuhi. Adi balik hi Alet Reyes han PIA Leyte para han report. Bag-o pa la nga ginpagawas han syudad han Ormoc an ira video series, naghulagway han kamanyag han syudad, an simple nga kinabuhi ngan an mahinungdanon nira nga kultura. Ginngaranan nga Homemade Handmade Ormoc, an serye han video in nagpapakita han kaanyag han kalibungan han Ormoc, sugad han sikat nga Alto Peak, an ira mga panunundon nga pagkaon ngan mga pamatasan nga simple la ngan makikita kutob yana ha mga katawhan. Sumala kan Ormoc City Mayor Lucy Torres Gomez nga kon an iba nga mga lugar nag-opresar pagbisita para hin mga physical activities o mga recreational attractions, ha syudad han Ormoc ira igin-oopresar an mahilom ngan relax la nga pag-recharge han lawas. A lot of what makes Ormoc special are the random things, the everyday things, the little things. And those are the ones that are always left unsaid kasi they're so ordinary. But what seems ordinary for us is actually special in some place else. So I want that people, Ormocans especially, be more mindful of the way we are and how lovely that is. It's also one way to tell in a very short few minutes the story of Ormoc. Suportado ini nga programa han mga magbabalaod han syudad ha panuyo nga mas mapadukwag pa an turismo, sugad man mapreserba an lokal nga panurundon. Hira in nagtutuo nga ini nga video series in makakabulig pag-aghat hin mga bisita ngan mga turista nga diri nakakahibang han ira kalibungan ngan lugod maadman an ira simple nga pag-ukoy ngan rikohanon nga kultura. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, ini hi Alet Reyes, ini an iyo Agenda ha Otso. Nagin mabinungahon an pagharampang san gintig-ob nga councils or konseho sugad san Provincial Council for the Protection of Children, Provincial Interagency Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Children, ngan Provincial Advisory Council para mapakusog an mga pitad, mekanismo ngan palisiya pag-undong san kapakanan san kabataan ngan kababayin-an. Ginkasarayuan dida san katitirok an pagpasa san ginbug-os nga mga plano, buruhaton, pangandaman para sa bug-os nga tuig, mapatuman an resulta san ginhimo nga training workshop, maimplementar an Local Development Plan for Children ngan Local Investment Plans for Children. Kaparte san mga plano an pagbutang sin barangay patrol para masundan an mga kaso san VAWC. Pagpakusog san kampanya kontra abuso dida san mga barangay ngan eskwelahan gamit an magkadurilain nga media platform. Orientation ngan reorientation san mga frontliners matungod san gender sensitivity ngan pagtutok ngan pagpakusog dida san pagresponde ngan pagtindog san mga kaso nga may kalabutan san pan-abuso. Kaapin na gihapon an paghatag insentibo ngan pasidungog san tun-ungod nga nagtatrabaho para san nasabi nga kawsa. Sa pagproteher san kabataan, gintagan bug-at an pagtutok ngan pag-interbinar san mga programa para san maupay nga panlawas, kaapin na an nutrisyon san kabataan, bulig mental health, pag-iwas san droga ngan iba pa. Nasugad si PSWDO Jen Darish nga dako an bulig san pagtirok san iba-iba nga konseho nga ginrepresentaran tikang sa nasyonal, lokal ngan civil society organization, Kon diin nabubug-os, nasasayo nga nagiging epektibo an pagplano, pagresponde, koordinasyon san mga buruhaton, ngan ini nga inisyatibo gintukod para san proteksyon ngan kaupayan san kababayin-an, kabataan, ngan iba pa nga mga bulnerable nga sektor san sosyedad. Gintagan bug-at ngan duon ni Governor Harris Ongchuan an kaimportante ngan an bintaha san pagkasarayo pinaagi dida san koordinasyon ngan kooperasyon san kada sektor para san kasiguruhan san epektibo nga pagpatuman san programa ngan serbisyo, nakakabulig nga nakakapaundong san kinabuhi san tagsa nga mulupyo sa probinsya. Tikang sa Philippine Information Agency, probinsya sa Norte san Samar, ini si Aileen Alazon Diaz para sa Agenda ha Otso. Tagbiliranon, ang nitambong sa ika-29 nga Provincial Women's Congress nga gipahigayon niadto nakalabay Marso 17 didto sa Naval Gymnasium, isip kabahin sa kasaulogan sa Women's Month niining buwan sa Marso. Mikabat sa 2,654 ang mga kababayen ang mitambong gikan sa 132 ka mga barangay sa tibuok probinsya sa Biliran. Dugang pa niini ang mga kababayen ang empleyado sa mga nasudnong ahensya sa gobyerno, pribadong establisamento ug mga miyembro sa nagkalain-laing organisasyon nga nakabase sa probinsya sa Biliran. Madasigong milakip ang mga kababayen-an sa mga kalihukan, kalingawan ug pahalipay nga giauhag kanila sa maong adlaw. Ganahan ko mag-attend kining Women's Congress kay kanang mga papremyo. Tapos, kanang ba nga mga gisulti sa mga speaker, makatun-an ba siya? Kay parte ba sa mga violence, tapos mga kanang bang mga kuan, kanang mga Republic Act na parte sa mga mag-asawa, nga dili pwede buhaton. Kana ba? Samtang si Dr. Cecil Espina, presidente sa Provincial Council for Women's Welfare Incorporated kon PACWI, malaumon nga ang tinuig nga Women's Congress makapalig-on sa mga paninguha, paghatag kakayahan sa mga kababayin-an, dili aron makasukol sa mga kalalakin-an, kun dili isip katambayayong sa mga kalalakin-an alang sa kalambuan sa ilang mga pamilya ug komunidad. Iyang giauhag ang mga kababayin-an nga mamahimong sama sa mga babaylan, ang mga maalamong kababayin-an sa unang panahon, kinsa may kakayahan pagpanguna alang sa kalinaw ug hustisya. Humbled before you as the chairwoman or the chairperson of Provincial Council for Women's Welfare, because sa nilabay nga mga tuig, ang mga babae sa Biliran, sa una, hilumon lang. Karon, mga babae sa Biliran, palaban. It is my prayer that this Women's Congress will strengthen us further to become advocates of women empowerment, to encourage more of our fellow kababaihan to believe in themselves, that we are not out in the open para i-overpower natin ang mga kalalakihan. Nandito tayo not to overpower yung mga kalalakihan, kundi tinabangay ta, partners in life, partners in community building, and strengthening our families. Our theme, Lead the Babaylan's Pilipinas. Ang babaylan diay, nag-research gihapon ko, it was a group of women before the Spanish time na sila ang parang leaders sa ilang mga community, empowered gihapon ng mga kababaihan ng mga Pilipina. Ang ika-29 nga Provincial Women's Congress, adunay tema nga Lead Like Babaylan's Pilipinas. Kalani Toto Paz, kini ang inyong Agenda ha Otso. Ha aton Ratsada Balita yana, ICT room pormal nga gin-turnover ha World Vision ngan Fujitsu ha Dampigan National High School ha Santa Rita, Samar. PhilHealth ginpahamtang an mga accredited clinic sa syudad han Tacloban para han Yakap program. 3 ka anyos nga babayihay, pinakabata nga biktima hin pag-abuso ha syudad han Tacloban, ginaatiman ha Women and Children Shelter. Ini ngan iba pa mga ratsada hin balita, masunod na. Ratsada Balita. Ginbuksan han World Vision Philippines ngan Fujitsu Limited an bag-o nga Information and Communications Technology o ICT Room ha Dampigan National High School dida han ika-13 han Marso tuig 2026. Basi mapakusog an digital learning ngan suportaran an education technology o EduTech nga inisyatiba han eskwelahan. Nagtambong ha seremonya an mga representante tikang ha World Vision Development Foundation Incorporated, World Vision Japan, ngan Fujitsu Limited, kun diin ginbuhat an symbolic handover ngan ginpirmahan an deed of donation ngan acceptance agreement. An usa ka palapag nga ICT classroom an natukod basi suportaran an moderno nga digital learning ngan batunon an nagtitikadako nga panginahanglan ha technology-focused education. May-ada ini air conditioning units para ha komportable nga pag-aram. Kompleto an pasilidad hin kagamitan sugad han 30 nga desktop computers nga may keyboard ngan system unit, 30 nga lamisa nga lingkuran. Ginpatuman an proyekto pinaagi han partnership han Department of Education Samar Division, donors ngan han eskwelahan. Ginpasalamatan naman ni Cleofe Ramirez, school head ha Dampigan National High School, an mga donor nga naghatag han bag-o nga ICT facility nga mag-aabri hin damo nga oportunidad para ha ira eskwelahan. This ICT classroom and equipment symbolizes opportunity, innovation, and a brighter future for our learners. Nagpadangat liwat hin dako nga pasasalamat hi Aliana Colocado, Supreme Secondary Learner Government o SSLG President ha Dampigan National High School, han bag-o nga ICT room nga makakabulig ha ira pag-aram labi na ha digital skills. This facility represents more than just a structure made of walls and computers. It symbolizes opportunity, growth, and a bright future that education can bring to every learner. Karuyag naman igpaabot ni Masayuki Iguchi, head han Community Activities Promotion Office ha Fujitsu Limited, na an proyekto in diri la donasyon kundi usa nga pamumuhunan para han kabubuwason han mga kabataan ngan han komunidad. This room is not just a room or a building. It's a place of opportunity. So students will learn ICT here. So you will gain access to new knowledge, develop digital skill, and learn new ways of thinking and working. Tikang ha PIA Samar, April Joy Basierto, NWSSU intern, ini iyo Agenda ha 8. Brasada Balita. Padayon nga gin-aaghat han PhilHealth Regional Office 8 an katawhan nga mag-avail han Yaman ng Kalusugan o Yakap program, usa nga primary care service nga nagtutuyo maghatag hin libre ngan accessible nga serbisyo medikal para ha mga miyembro han PhilHealth. Base ha opisyal nga datos, may-ada na por lo menos 168 nga accredited nga Yakap facility ha bug-os nga Sinirangan Visayas nga andam maghatag hin pangonsulta o laboratory examinations. An mga accredited clinics in may-ada na siyam ha Biliran, 71 ha probinsya han Leyte upod an syudad han Tacloban, 22 ha Samar, 26 ha Eastern Samar, 22 ha Northern Samar ngan 17 ha Southern Leyte. Ha pahayag ni Irene Victoria Tonelete, Public Affairs Unit han PhilHealth Regional Office 8, kinahanglan nga rehistrado ha PhilHealth an indibidwal agud maka-avail han serbisyo, pumili hin akreditado nga Yakap provider, magparehistro pinaagi ha eGov PH app, PhilHealth Member Portal o direkta ha opisina han PhilHealth. Dinhi hini nga punto, pwede na magpakonsulta ngan magpa-laboratory test base ha rekomendasyon han Yakap doctor. Parehistro dayon, ipagtsismis, ipag-usapan ha iyo mga kapitbahay, ha iyo mga relatives nga, "Uy, may-ada ngay-an PhilHealth programa nga Yakap." Kun diin mababantayan ta an aton health, nga diri ba kita masakit, labi na nga panahon nga napaiba-iba aton weather. Mahagkot, tigda mapaso, syempre prone po ito sakit, nakakakos hiya hin sakit. So, para maiwasan, ayaw kita kahulop, ayaw kita kahadlok, kadto kita pagparehistro kita ha PhilHealth, kada para PhilHealth Yakap nga program. Then, Ini nga programa nagpapakita han paningkamot han gobyerno agud mapalapad an access ha serbisyo medikal, malikayan an seryoso nga sakit ngan masiguro nga waray tawo nga mapabaya ha ira lawas tungod la ha kakulangan hin impormasyon o serbisyo. Tikang ha Philippine Information Agency para ha Ratsada Balita. Ini hi Iris Canites, SU intern han PIA Leyte. Ini an iyo Agenda ha 8. Ratsada Balita. Aada ha 3 anyos an pangidaron han pinakabata nga biktima han pangaabuso ha syudad han Tacloban, ngan yana aada ha pag-ataman han Women and Children's Shelter han gobyerno han syudad. Hiya an pinakabata nga biktima hin sexual abuse. Sumala kan Women's Shelter Center Head Melinda Sagdulas, may kabug-osan nga 29 nga kabataan nga biktima hin pangaabuso, ngan 24 hini in mga sexual abuse. Ini nga tanan in yana aada ha pagtimangno hini nga Women and Children's Shelter. Sigon pa gihapon kan Sagdulas nga kinahanglan an mahugot nga pagbantay ala kontra hini nga mga kaso agod naman maproteheran an mga kababayin-an ngan kabataan. But please feel free. Again, we are really trying to, all the CSWDO, Vivian Calamchon na Babi, na-advocate talaga namon or gin-encourage liwat namon an publiko nga kun there is an abuse, don't keep your eyes closed. Bisan diri ka ano-ano kaya ba? Bisan diri ka ano-ano. Why? Because who knows na you can make a difference hini nga bata or hini nga nanay. And you can always go to me, you can always go to there in women's shelter to refer. Nahisabotan pa nga magpapabilin an Women and Children's Shelter in padayon nga magigin dangpanan para han mga biktima han pang-aabuso, ngan agod ini hira matagan hin sadang nga bulig nga makabalik ha normal an ira mga kinabuhi. Tikang ha Philippine Information Agency, para ha Ratsada Balita, ini hi Lyra Dalina, ESSU intern han PIA Leyte, ini an iyo Agenda ha Otso. Ratsada Balita. Ginpapadarudig-on han Department of Social Welfare and Development, Peace and Development, Buong Bansa Mapayapa Regional Program Management Office an pagpatuman han mga payapa at masaganang pamayanan o PAMANA Livelihood Program para yana nga tuig 2026 dinhi ha Sinirangan Visayas. Dara hini, usa nga collaborative meeting an ginpangunahan han DSWD kaupod an Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU, ngan an 803rd Infantry Brigade han Philippine Army, agod maglatag han mga estratehiya pagpatuman han mga napili nga programa ilarom han PAMANA. Naging sentro han collaborative meeting an pag-andam han mga people's organization pinaagi han social preparation initiatives, leadership development activities, and community mobilization strategies kasumpay han igpapatuman nga livelihood programs. An PAMANA in usa nga flagship convergence program han national government nga nakasentro ha pagkab-ot han kamurayawan, rehabilitasyon, ngan balik nga pag-ayad han mga apektado nga tay-aw, conflict-affected ngan conflict-vulnerable communities. Tikang Philippine Information Agency, para Ratsada Balita, ini hi Duarel Lobres, intern han PIA Leyte, ini an iyo Agenda ha Otso. News and Information Center. Han News and Information Center, panhatag han cash relief assistance han DSWD para ha mga tricycle driver, gintikangan na ha NCR. GSIS, nakatalaan maglansar han Ginhawa Solar Energy Loan para ha mga membro. Tikang ha News and Information Center, aadi hi Neil Lopido han PIA Eastern Visayas. News and Information Center. Nangunahan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. an paghatag han cash relief assistance nga nagkakantidad hin 5,000 pesos para mga tricycle driver ngan mga operator ha Manila dida han Martes, Marso 17. Sumala han presidente, dara han tensyon ha Middle East, padayon nga nag-inuminto an presyo han petrolyo ha world market nga nagresulta gihap han paghitaas han presyo han produkto petrolyo. Dugang pa ni Presidente Marcos, abat ini han mga driver ngan milyon-milyon nga Pilipino nga adlaw-adlaw nga nasarig la han panpubliko nga transportasyon. Ha kabug-osan, maabot hin 1,101 nga tricycle driver an nakakarawat han 5,000 nga bulig kada usa ha ira. Ginsiguro naman han presidente nga makakarawat an kada tricycle driver hin cash assistance agod mabuligan nga maipadayon an ira pakabuhi. Sa buong Metro Manila, 139,000. Nagtayo tayo, naglagay tayo ng, ilan 'to? 30. Oo, 30 na ganitong distribution center sa buong Metro Manila. Meron din kasama sa Cebu, meron din sa Davao, at pagkatapos nun, sa iba't ibang lugar, lahat na ng mga tinatawag nga namin, mga ang tukoy namin ay mga transport workers. Ito kayo. Yun na nga, yung nagpapasada para hindi naman masyadong mahirapan kayo, hindi naman masyadong mahirapan ang mga commuter, mga pumupunta sa trabaho, at hindi masyadong tataas sa mga presyuhan. Dugang pa han presidente, gin-aandam na an masunod nga cash relief assistance para ha mga jeepney driver, ngan labot la hini padayon an pakighimangraw han gobyerno ha mga oil company para han hinay-hinay la nga pag-uminto han presyo ngan iba pa nga paagi agod diri mabug-atan an mga katawhan. Kasumpay hini, nagpagawas naman hin abiso an DSWD Eastern Visayas nga naghuhulat pa an ira opisina han opisyal nga aludayday o guidelines tikang ha DSWD DSWD Central Office para han schedule ngan paagi han pagpatuman hini ha rehiyon. Ginsasagdonan han DSWD 8 an publiko nga maghulat gihapon han opisyal nga anunsyo tikang ha ira opisina o bisitaha la an ira Facebook page para han masunod nga mga update. An Government Service Insurance System o GSIS in nakatalaan maglansar han Ginhawa Solar Energy Loan, usa nga financing program nga nag-o-offer ha mga magtatrabaho ha gobyerno nga makahuram hin kutob 500,000 pesos para makag-install hin solar panel systems ha ira panimalay. Ini nga programa han GSIS in sumusuporta ha gobyerno nasyonal pagduso han energy conservation dara han nagpapadayon nga tensyon ha Middle East nga nagdudurot hin paghitaas han presyo han petrolyo ha global market ngan nakakaapekto gihapon ha gastos ha kuryente. An Ginhawa Solar Energy Loan in may-ada 5% annual interest rate, babayaran ha sakob hin 5 ka tuig o 60 ka bulan, pero waray service fee. Kon pananglitan, 500,000 pesos an a-applyan nga loan, may-ada ini 10,416.67 pesos nga monthly amortization ha sakob hin 5 ka tuig. An solar panel systems nga sakop hini nga programa in may-ada 3 ka tuig nga insurance coverage kontra ha sunog, linog, lightning o kidlat ngan bagyo ug waray babaydan han borrower. An insurance coverage in magigin epektibo ha oras nga magpahibaron an miyembro ha GSIS ngan mag-submit hin pagpamatuod nga kompleto na an installation. Maabot naman hin 12.5 billion pesos an gin-aprubahan han GSIS Board of Trustees para hini nga loan program ngan 60 million pesos para insurance coverage han solar panel installations. An loan application in igpoproseso gamit an GSIS Touch mobile app, kun diin didto i-upload han miyembro an supplier quotations, installation contracts ug official receipts para ha reimbursement. An Ginhawa Solar Energy Loan in igpapatuman la anay hin 3 ka tuig ngan kahuman hini in ig-evaluate han GSIS an performance para makita kon kaangayan pa ini pahalawigon. An kwalipikado hini nga loan program amo an active GSIS members nga an status in permanent, regular o non-career ngan aktibo ha government service hin 3 ka tuig o sobra pa. Tikang ha News and Information Center han PIA Eastern Visayas, ini hi Neil Dalit Lupido ngan ini an iyo Agenda ha 8. Istorya ha panlawas. Magpapadangat han mga bag-o nga impormasyon nga nakakaapekto han kahimsog han aton panlawas. Istorya ha panlawas. Mga impormasyon ha mga tambal o paglikay han mga magkalainlain nga mga sakit nga nakakabalaong ha panlawas han mga tawo. Iyo mababatian ha Istorya Panlawas. Istorya Panlawas, masunod na. Maayong oras, mga kaigsuonan. Sa karong edisyon sa Istoryang Panlawas, atong hisgutan ang usa ka seryosong kahimtang sa panglawas nga nakaapekto sa milyon-milyong tawo, ang depresyon. Ako si John Aaron Tambis. Ang depresyon usa ka mental health condition nga makaapekto sa emosyon, paghunahuna ug adlaw-adlaw nga kinabuhi sa usa ka tawo. Busa padayon ang pag-awag sa health officials nga hatagan kini og dungag pagtagad. Ako si Carl John Villasmil. Sumala sa World Health Organization, gibana-bana nga kapin sa 3.3 million ka Pilipino ang nag-aangkos sa depresyon. Samtang dul-an 3.1 million usab ang naka-experience sa anxiety disorders nga nagpakita nga dako nga issue sa mental health ang giatubang sa nasod. Ang depresyon mahimong magpakita og sintomas sama sa padayon nga kasubo, kakapoy, pagkawala sa gana sa mga butang nga kaniadto makahatag og kalipay, ug kalisod sa pagkatulog. Sa ubang kaso, mahimo usab kini makaapekto sa trabaho, pag-eskwela ug relasyon sa pamilya ug mga higala. Sumala usab sa Department of Health, padayon ang kampanya aron mapalambo ang kahibalo sa publiko bahin sa mental health ug kahingandanon sa pagpangayo og tabang kung adunay sintomas sa depresyon. Gipasabot sa mga eksperto nga ang sayong pag-ila sa mga problema ug ang pagsuporta gikan sa pamilya ug health professionals makatabang aron malikayan ang mas seryosong epekto niini. Dapat healthy para happy. Gikan sa Philippine Information Agency Leyte, kini si Carl John Villaesquina. Ug ako si John Aaron Tambis para sa Istoryang Panlawas. Kini ang iyo Agenda ha 8. Maupay nga oras, mga kachika. Aadi naman ako maghahatag hin nakakalipay nga nakakawara stress nga chika para yana nga adlaw. Salit grab your snacks, preferably spicy, kay hot gud an aton chika para yana nga adlaw. Curves, sexy dance moves, energetic performance, boots and hips under the flickering colored lights. Ini an mga termino nga maglaladawan han aton pag-iistoryahan yana nga edisyon, an Sex Bomb Dancers. Nagdumara an Sex Bomb hin usa nga concert ha Tacloban City Convention Center. Ini an pinakasyahan nga reunion concert han grupo gawas han Metro Manila. Iginpakita han Sex Bomb an ira nakatatak nga mga sexy dance moves ngan sexy outfits han ira concert. Kanya-kanya naman hin pakulo an mga audience para mapansin han Sex Bombs. May-ada nag-open han phone flashlights, nagsubad han dance steps han Sex Bombs, ngan may-ada liwat mga naguliat agi han duro nga enjoyment. Agi hini, mas naging marehak an concert han Sex Bomb. Pagman an Tacloban City Convention Center, nagin mahuot naman ini agi ha kadamo han tawo nga nag-atender han nasabi nga concert. Ha luyo han mahuot ngan mapaso nga sitwasyon, masasabtan la gihapon an enjoyment han audience. Nagpapabilin naman nga sikat an Sex Bomb Girls tikang pa han year 2000 kutob yana. Agi han ira music, sugad han Spaghetting Pababa ngan Bakit Papa. Kaupod han pagbanat nira hini nga ira mga kanta an pagin nostalgic naman han mga magkirita, kun diin nahibabalik hira han mga panahon han ira kabataan. Ngan kun tipaunan-on hira naliaw ha sayaw ngan kanta han Sex Bombs. Antes ako magtapos, maaram ba kamo nga an Sex Bomb Girls amo an pioneering Filipino girl group ngan dance troupe formed by Joy Cancio han 1998? They were originally named Chicken Sandwich Dancers for the game Laban o Bawi han noontime show nga Eat Bulaga. Ha kadamo an stress ha at kinabuhi, usahay ayaw kita kalimot pag-relax, pag-enjoy, ngan pagpahuway bisan madaliay. Kaya everybody, get out! Ako hi Rod Brian Gimba para ha Chika, Trivia ngan iba pa. Ini an iyo Agenda ha 8. Diri kakalirong ha mga paghitaas han presyo han mga produkto petrolyo, usa han mga apektado an mga drivers ngan operators han mga depasaheros nga mga sarakyan. Tikang ha bus, jeepney, kutob tricycle, an mga drivers hini in naatubang hin doble nga paras-anon, naghinitaas nga gastos sa operasyon ngan an mabaton an inadlaw-adlaw nga kinahanglan han pamilya. Ha ilarom han administrasyon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr., iginpakita han gobyerno an dagmit nga ayuda ipinaagi han fuel subsidy para han mga apektado nga drivers ngan mga operators. Ini in pitad nga klarado an panuyo, ibanan an bug-at han mga gastos ngan matagan hin bulig an sektor han transportasyon nga maiha na nga nagseserbisyo ha publiko. An fuel subsidy in diri la temporaryo nga solusyon han naghinitaas nga presyo han mga produkto petrolyo. Ini in kaparte han panaad han gobyerno nga tagan hin importansya an mga nagtatrabaho ha sektor han transportasyon nga kabakyang ha pagpadalagan han ekonomiya ha luyo han makuri nga kamutangan yana nga panahon. Kundi importante nga ini in dugangan nga solusyon ngan panmaihaan sugad han reporma ha transportasyon, regulasyon ha presyo han mga produkto petrolyo, ngan an suporta ha alternatibo nga enerhiya. An aksyon han administrasyon in pagpamatuod nga may pagpaid an gobyerno ha inadlaw-adlaw nga panginabuhi han katawhan. Ini nga fuel subsidy, bisan kon temporaryo, in nagahatag hin paglaom nga may-ada gobyerno nga andam mamati ngan gumios ha oras kon ginkikinahanglan. An ayat in padayon nga siguraduhon nga an hinabang in mahingangadto han tinuod nga mga nagkikinahanglan. Para han editorial, ako hi Ryan Arinto, ini an iyo Agenda ha 8. Iyo pala hin batian an pinakaurhi nga impormasyon ngan solusyon. Sugad man mga programa han gobyerno nga nakakabenepisyo han molupyo. Damo nga salamat han iyo pag-upod ha amon hini nga edisyon. Kami in magpapabilin ngada sentro han mga balita ngan aksyon para han katawhan han rehiyon. Hasta sunod nga higayon, ini an iyo Agenda ha 8, Year 2. Salamat han iyo pakig-urusa ha Agenda ha 8, an programa nga nakatutok ha mga balita, impormasyon, ngan solusyon kasugbong an gobyerno para ha kauswagan han panginabuhi han mga molupyo. Tubtob ha sunod nga higayon, Eastern Visayas ha Bagong Pilipinas. Ini an iyo Agenda. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sa social media at TV. Radyo Pilipinas, 738 AM.